Sten . Andri . Tere tulemast Verdanskisse . Proovin mõelda , kuidas see eesti keeles öelda Battle Royale . Suur kähklus . Issand , mul tunne , et ma aevastan kohe . see on okei . Waiting for lobby to fill , kolm inimest on puudu , Jeesus Kristus , nagu kõige suuremad probleemid on lihtsalt siin maailmas . elu on raske . elu on tõesti raske , oh , tuli siia , oh . reload , boy . Need lobi täitumise kähmused on minu meelest alati nii vägivaldsed mm-hmm. Kõik , kes tahavad nagu tappa . see on kuidagi lambine see lobi ka muidugi . kes see tüdruk peal tulistas ? issand jumal , kui ebatäpne . Läheb lahti . Mul vä ? jaa . tore mm-hmm. . aga Battle Royale Warzone on nüüd mõnda aega väljas olnud , mis Call of Duty Warzone ehk siis selle Battle Royale mängule . jah , aitäh parandamise eest viimaste andmete järgi mängib seda 30 miljonit inimest . mina ei taha olla squad leader . mulle meeldib , et põhimõtteliselt kui sul on need subtiitrid sees , siis kõik info kaob subtiitrite alla . jah , see on nagu täitsa hästi . kuhu me minna tahame ? ma ei tea seda kohta nii hästi . hüppasid välja või ? ei . sa hüppasid või ? ei . kus me lähme siis ? ma ei tea . kas meie paariline siis hüppas välja või ? ju siis . ma ei tea , ootame lõpuni ja vaatame , ma seda kaarti ei tunne nii väga . okei , aga meil siin rohkem väga ei ole enam midagi . Lähme sinna tammi peale . tead , ma just mõtlesin , ka tahtsin öelda . tamm . ping sinna . siin on keegi oh. . kas sa siin nende masinatega oled ka sõitnud või ? ei ole . oi . me siis teeme praegu seda niimoodi , et mina mängin PC peal ja Sten mängib Xboxi peal . oi ei , see on vale koht . ja . Oblen . ma sain esimese kill'i . aga ühtlasi ka natuke haiget . võtame siis selle . oota , miks ma võtsin rusikad välja ? see on rumalus . see on puhas rumalus . kes see tulistab ? ma olen seda Battle Royale ise nüüd mõnda aega mänginud , aga kus sa oled seal üleval või ? Fuck . ta on seal maja aknas teisel korrusel . ja siin on ka üks tüüp . ma sain surma . aga kuidagi ma ei ole sellest väga hästi aru saanud sellest mängust mm. . ma lähen vaikselt juba Gulagi . Gulag on siis see eriline element Battle Royale mängude juures , ehk siis sind viiakse vanglasse ja sa pead võitlema teiste mängijatega , kes samuti surma on saanud . ja siis võitja viiakse kohe mängu tagasi ja siis see , kes kaotab , seda on veel võimalik elustada rahaga . mina nüüd olen ka Gulagis . no näed , siis meil läheb juba väga hästi . me oleme siin juba koos . kas ma nüüd näen sind ? vaata ülevalt , ma olen sinust vasakul , kus see teine tüüp on . Tuleb altpoolt . oma selles nurgas , oma taha baasi jooksis . mine mujale . võttis maha sind või ? jaa . no see meil läheb siis hästi . jaa , see on esimene mäng , on väga hea . Kill by mingi tüüp . Request redeployment from nearest buy station . ma võin request ida midagi , see on niikuinii muuda . Redeploy 4500 . ma nüüd siis pean siis ootama . jep . Peke , Aadri ja Mikas . kumbaga vä mm-hmm. ? Tactical on smoke . opa , nice . no vot siis . jaa , see oli päris hea . Secondary weapon , fists . no ma siis lähen siia otsa alla , kus siin need majad on , aga mm-hmm. ma arvan , et siin on niikuinii juba suhteliselt puhtaks tehtud kõik . kuskil juba mingi kõmmutamine käib . noh , heinakuhja või ?
Assassin's Creed. Ei ole. Pead seal kükitama seal peal. Kellegi jalgpall on tiimini peal. Puhas vets on too. See on positiivne. Veidrad maalid on ka seina peal. Võib noh pildid. Ei, see on ma parem. So good. Ja siin on need tiirid ju, mida kõrgem, seda rohkem on sul attachmente küljes. Ja seda parem relv. Teoreetiliselt vähemalt. Droon. Mis ma sellega huvitav teha saan? Saad sellega sõita. Sniper. Why not? Miks ka mitte? Kuidas meil siin see läheb? Ai, mul on hästi. Mis meie kolmandas sai on küsimus pigem? Kas ta on elus veel või? Ei, teda ei ole seal nimekirjas seal all vasakul. Okei. See ongi pigem küsimärk. Aga ta minu mõelest hüppas suhteliselt vara välja. Sinine on parem või? See on vist sama või, et ma ei tea. Sinine on parem kui roheline, seda küll. Ma ei tea, kas sul oli roheline käes. Oli küll, jah. Aga lõppkokkuvõttes, eks ole veits maitsaisiga? Jah, aga mul on hea maitse. Kallis maitse. Palju mul pappi huvitav on, kas ma saan siit osta ka juba või? Sul on tonn 300. Kui ma õigesti aru saan. See on kui masendav. Aga petsud on puhtad vähemalt. Jah. Aga majades pole mitte midagi, siin on käidud. Siin on käidud. Huvita, kus kõik on. Põhimõtteliselt osta ma saan siit samast lahti. Kuskelt on. Raha. Kolm tonni. Nii, aga nüüd ma peaksin siit osta saama, jah. Aga seal näitab 4500, ei või? Noh, vist oli 4500. Seal on teisel pool või steine oli see. Give me money. Väike sneaky. Sneaky! Oma pulla sneaky on ja. See kast ei tule lahti. Nii. Ma siin lahti saan osta see ostukorvi juurest või? Siin on midagi. 3500 põnn veel, ma saan aru. I believe. Vist. Samas võid proovida juba, ma ei tea. Mõelest ta oli 4500. Kord ma ei mäleta. Ma ei saa aru, kas see tähendab seda palju on vaja, et mind lahti osta või mitte. Ei taha Rocket Launcherit. Nii, kus sa meil oled? Kuskil üle... Oota, seal. Punkrial. Nii. Nii, 4500, jah. Raibe. Siis on ikkagi see silt õige. Nii, aga isenesest ma ju võiksin ju siit kuskilt see rahaga nüüd kokku saada. Teoreetiliselt küll, jah. Sul oli kõrval oli katki noken. See ei loe. Mees teeb, mida mees taab. Siin on kuskil mingi kast. Kõrval vist. Ei olegi siin. Äkki on katusel? Äkki on... Tundub vist on katusel. Või siis väljas. Vaata, äkki siin on kuskil. Nope. Siis on katusel. Teisel pool vist oli redel. Kui ma panin tähele õigesti. Sul vist keegi tuleb selja tagant. Äkki ma nägin valesti, ma ei tea. Be on your guard. Näe, seal. Sneaky. Viis sotti. Oi, blin. Viis sotti veel. Quest for money. No aga ma arvan, et selle vissati võiks ju, et ta siit nendes majas mul on ära käinud enne. Kunagi oli, Ubisoftil oli mingi mäng, A Quest for Epic Loot või midagi siukest. Oli jah. See tundub nagu see praegu. Quest for money. Epic money. Kus sa kassi ja kukkus? Ma ei tea, mida kuskil tulistamise suunas.
seal kindlasti on. Saan aru, et sa tahad, et mäng läbi saaks. Ei. Lihtsalt mõtlen, et kui sa tapad teisi inimesi, siis neil on raudselt raha ka. No arvestades minu mängu oskus, siis ma ei ole sellest nii väga kindel. Siin on mingi sõjaväebaas. 39 tiimi on alles vist. Jah, ja 84 mängijat. Jee. See tundub nagu koht, kus võiks inimesi olla. See kaart on natuke suur. Tundub natuke selline... Täitsa selline okei mäng, aga isiklikult mind ei kõneta nii väga. Kui Fortnite. Kui Fortnite, jah. Ma mängin Apex Legendsit õigan seda hästi palju. Seal on kuidagi siuke mõnusam see flow. Siin ongi see, kaart on nii lahmakas, inimesi on nii palju, et see pinge nagu kaab üldse ära kuidagi. Ja siis, ma ei tea, need kontrollid, minu jaoks ei sobi lihtsalt Battle Royale'iga nii väga hästi. Aga samas on nagu loogiline, et nad selle siia lisasid. Jah, mulle meeldib see, et on ilma rahata. Siis ta nagu jookseb väga hästi, ta näeb väga hea välja. Kaart võiks veits põnevam olla too. Jah, sellega ma olen ka nõus. Huvitav, miks näis, mida nad hakkavad sellega muidugi tegema järgmiste kuude ja pool aasta ja aasta jooksul. No eks see oleneb ka ilmselt sellest väga palju, mis siin mängijad teevad. Oop. See on raha. See on raha. Kus ma nüüd saan sind? Seal suunas kuskil vist. Ma mäleta. Kas ma saan vaadata? Ei, siin samas kohe. Ei saa. Okei, jää. Jee. Ma ei jõua ära oodata, millal ma saan tagasi mängu, et siis surra selle esimese püstoliga, mis mul käes on. 71 mängijat veel alles. Kus see siin nüüd on? Seal sees äkki. Oh, siin on uus. Jah, tule. Tule minu manustest. Nüüd ma ei näe enam, mida sina teed. Vahelduse mõttes ja tore. Kus sa oled? Sa oled seal. Loodan, et siin ei ole kedagi. See on minu mõelest majas see, siis ta oli mingi telvi. Jah, siin on üks. Light machine gun. Jee. Kas siin üleval on ka midagi veel pakkuda mulle? Kas teil on midagi pakkuda? Ei on lühike vastus. Siin kellegi läppar ja kinnised õllepudelid. Kinnised? Kinnised, jah. Täiesti kinnised. Üks on pikali ka, aga kork on peal. Nii, aga lähme siis vaatame keskele poole või? Siit tuleb auks auto meie selja taha. Ja kas lähme võtame maha või? Ma arvan, et ei mängi autodega praegu. Ma arvan, et neil on piisavalt probleeme endalgi. Seal on... Ops! Keegi kus tulistab? Ülevalt, mä otsas. Kaks tüüpi. Nojah, nii palju siis sellest. Saate siia poole roomata või? Jah, ma üritan. Mitte, et ma kestan nii kaugele. See siin ei ole sellised asju, mis kaitseks. Raiped! Õnneks või kahjuks mul ei olnud muidugi häid relvi ka. Nii persse snaiper raisk. Vabandust. Sisene rektaalselt täpsuslaske. Siin on muidugi see hea, et... Noh, praegu see muidugi aidanud, aga see on hea, et... Tervis taastub! Full all party game. Party members out. Yes, please! Noh, aga siis proovime uuesti. Aitäh! Aitäh nende Battle Passi tiiride eest. Sest mul on see... Oi! Ennast Warzone'ist. Ma loodan, et party on veel alles. Jaa on. Nii. Battle Royale.